Er yıl noyabrniñ otuzıncı künü çoqusı devletlerde Halqara ev ayvanlarınıñ qorçalav künü qayd etile. Bayramnıñ ğayesi 1931 senesi Florentsiyada ötkerilgen Halqara kongresste peyda oldı. Anda bir sıra ekologik ve tabiat qorçalav teşkilâtları bir sıra kütleviy tedbirler aqqında ilân ettiler. Halqara ev ayvanlarınıñ qorçalav kününiñ maqsadı şunda ki, tabiat ve ev ayvançıqlarınıñ qorçalavına ayrı diqqat ayırmaqtır. 1988 senesi Amerikalı kompyuter donatmalarınıñ assotsiatsiyası noyabr 30 künü Halqara malümatnıñ qorçalav künü kibi ilân etti. Bayramnıñ maqsadı qullancılarğa daa bir kere malümat qorçalavnıñ müimligini hatırlamaqtır. Noyabr 30 künü, 1835 senesi cemaat erbabı ve ulu yazıcı Mark Tven dünyağa keldi. Tvenniñ ömür yolu Floridada başlandı. Er bir insanğa Mark Tven, Tom Soyerniñ maceraları, Qıral ve fuqare ve başqa meşur eserlerniñ müellifi kibi bellidir. Bundan da ğayrı, Mark Tven tarih saifelerine jurnalist ve cemaat erbabı kibi kirdi.